Sou, a well ech haut net fäerdeg gi mat Videoen ophuelen, maache mer direkt den Dune Part 2. Jo, ech hat scho geduet, komm, maach e Video zum Teaser, well ech geduet hunn, ah komm, bis dass den Trailer kënnt, dat dauert jo nach, dann maache mer mol en easy Upload zum Teaser. An da kuckt ee sech den Teaser un an da steet do, ey, Trailer kënnt muer eraus. Also, eh, ja okay. Bon, war en opgeholl, upgeload. Ass an der Rei. Dat heescht, mir maachen elo direkt Part Two. Wat soll ech soen? Ech sinn e grousse Fan. Ech mengen, Dir hutt dat alleguerten. Also muss ech dat elo, also wat heescht alleguerten? Muss ech dat elo eng Kéier weider erläuteren? Ech hu scho ganz, ganz vill iwwer Dune geschwat am Teaser-Trailer. Also Kuerzfaassung elo, wann Der gären déi laang Faassung hutt, déi net vill méi Déifgang huet wéi déi Kuerzfaassung elo hei. Ech sinn e grousse Fan vun Dune. Also vun der, vun der Neiadaptioun, déi al Adaptioun fand ech do okay. Awer ech sinn e grousse Fan vum Denis Villeneuve, dat heescht Arrival huet de gudde Mann gemaach, Blade, äh, Blade Runner 2049 an äh, ja hei Dune Part 1. An Arrival souwisou e Film, deen ech lo fir kuerzem eng Kéier gekuckt hunn, deen mega geil, mega geil. An souwisou vun der Musek e grousse Fan, ech war den Hans Zimmer kucken an do leeft och, do sinn zwee Lidder aus dem Soundtrack vun Dune derbäi. Grandios an lo plappere mer net laang, ech géing soen mir ginn einfach an d'Reaction ran, well wat soll ech lo nach eng Kéier dat nämmlecht erziele wéi an der Teaser Reaction. Auf geht's! Sou komm. Dat maache mer ewech. Ënnertitel maache mer ewech. Ech wëll dat am Gesamt gesinn. It's breathtaking. When you see sand here, imagine water. If you dive in, you can't reach the bottom. You dive in? Yes, it's called swimming. I don't I don't believe you. In the shadows of Arrakis lie many secrets. But the darkest of them all may remain. Mm, lo kuck un. Oh, lo geet, geet dat Lidd erëm un. Oh. Of House Atreides. Your father didn't believe in revenge. What if Paul Atreides were still alive? Oh, dat gesäit schon alles esou krank aus, ja, Denis Villeneuve. Have you ever had a dream about your first ride? Ah, ja, lo kënnt en. You're brave, we all know that. Be simple, be direct. Uh. Déi gesinn och einfach sou krass aus, déi Sandwiermer. Dat gesäit och esou krank aus. Nothing fancy. I understand. Nothing fancy. Hohoho. Oh, déi waren och esou krass. Ah, wat ass, wat huet dat mat dem Schwaarz-Wäissen op sech? Wat ass. Ah, och e geilt Stilmëttel. We gave them something to hope for. That's not hope! Boah, Mann. Chip and shatter. Boah, ech hu Bock. Ech hu sou Bock. Ech hat äh, schon bei mengen, menger éischter äh, Review zu Dune gesot, äh, an dat ass jo och e bëssen dat, wat den Denis Villeneuve do wëll maachen, dat soll sou säin äh, Magnus Opus ginn. Also säin, wat fir de Peter Jackson den Herr der Ringe war, soll dat do soll Dune fir den Denis Villeneuve ginn. An et war e puer Leit, déi dat net esou gesinn hunn, mat deenen ech rieds hat, déi gesot hunn, jo, weess net, ech fannen dat awer elo net ganz esou grouss. Awer fir mech, esou wéi dat, also fir mech, wéi et eriwwerkënnt a wéi et sech ufillt, fillt et sech einfach gigantesch un. An ech kann, ech ka super gutt an där Welt, an déi, an déi Welt do versénken. An ech si gespaant, einfach méi dovunner ze gesinn. Dat ass, a wat, wat, wat wëlls de do? Wat wëlls de och méi eigentlech erreeche mat dengen, mat denge Wierker, wann, wann déi Leit, déi et sech ukucken, sech just denken, oh, gëff mer méi, also more of the same, Haaptsaach méi. An bombastesch, bombastesch. Ech freeë mech richteg, richteg krass. An 't ass guer net méi esou laang, mengen ech. Ech mengen am November kënnt en eraus, kann dat sinn? Ech mengen Enn, ech kënnt dëst Joer nach eraus. Dat ass, das geet, dat, dat ass geschwënn. Also geschwënn, awer dofir, datt mer elo déi éischt Biller iwwerhaapt zu Dune gesinn hunn an dann, ey, nach e puer Méint an dann, dann ass en do, oder en halleft Joer. Dat ass scho cool, dat ass scho ganz ganz cool. Also ech freeë mech, ech freeë mech richteg krass an ech hoffen ech kann hei puer Leit, déi vläit nach net de Wee an Dune sou erafonnt hunn, nach e bëssen dofir begeeschteren. An voilà, ech géing soen, dat war et dann och schonn mat dëser Trailer Reaction an wéi gesot, loosst mer är Meenung gären do an dann ass et bis deemnächst.